Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv lug has ib txuj lug paaj huam has txug Vaajtswv txwm lub ntiaj teb. Thaum ub Vaajtswv txwm ntiaj teb tsi muaj peb nwg yeej nyob lawm, xwb cov kawm xaiv dlaws thiaj paub. Thawj nub xaub kom Kaaj muaj tuaj, Kaaj thiaj txuaj ci zoo ci txhab, ci ntxeev qab thiaj tses qhov txaus. Zaum no xaus txog yog thawj nub txeem txwm tsub ntau yaam tuaj ntxiv, cua thiaj kiv ntuj ntsuab tawm tuaj, aav thiaj txuaj dlej ncws dlej moog. Muab xaus lug twb yog nub ob, aav thiaj nyob qhuav qhawv tawm los, tej noob cog puas yaam le muaj. Noob thiaj tuaj ua ntxoj ua txuas, ntxoj sib luag ua paaj ua txwv, yog neeg xwv yeej xwv tsi taag, ua le caag los yog nub peb. Neeg tsi txeb nwg yeej muaj lawm, Vaajtswv txawm kom nub tawm tuaj, nub thiaj muaj txawj tuaj txawj poob, nub khiav thoob txawj txaus ntuj tuaj. Nwg kom muaj lub hli los kaav, muaj hli txaav zaum no thiaj txaus. Muab lug xaus twb yog nub plaub, Tswv Yexaub thiaj txwm muaj txaj cia ntsuab laj ntsuab teb kom txhwj, thiaj muaj yij muaj ntxaaj los kau, txaj tsi tau khwv noj khwv haus, nwg muaj txaus yug kauv yug xai, nej tsi ntshai taag txaj ntsuab dles, nwg txwm dles nub txwb muaj txhwj. Tug ua tij yuav kawg tib neeg, txwm tib leeg xwb yeej tsi txaus. Nwg thiaj ntaus txoj kev npau suav, lov txhaa dluav los ua poj kaav, lov txhaa taav los ua poj niam, txwm muaj txam muaj tsuas los coj. Nwg cia noj cia haus thiab xo, nwg kom nco tej lug cog txeg, txhob lees ces dle txwv los noj thiab tsi coj txuj kev tuag. Naab los cuag thiab nug has tas, koj puas riam xaav noj txwv no? Poj niam txo Vaajtswv lug coj thiab dle noj noob neej le tuag. Neeg quaj ntsuag los thoob ntiaj teb, txwv txam feb Vaajtswv txwm cawm, yuav tau khawm thiab puag txwm kev tuag. Kev quaj ntsuag yuav muaj moog le tag lawm.